Escarpinos, el Yacín, Víctor, el Pellu. Esta xente nun tien preciu. Asiento.